No. Moi drodzy, to jest właśnie gra A Way Out. Dzisiaj premiera i razem z kumplem Niklausem Witam. będziemy uciekać z więzienia. Co prawda myśmy się przygotowali, że to jest więzienie w Sosnowcu. Taki skazany na zagłębie, tak zwany. Zobaczymy, jak ta gra będzie, mam nadzieję, płynnie chodziła, będzie przyjemna i tak dalej. Także zaczynamy, Niklaus. Czym się, synek? Nie wiem za... Rozpoczynamy. Trochę mi głupio, bo nie wiem za co kiblujemy. Uwaga. Hey Vincent, Oh. what's your plan after this? I don't know. Haven't really thought about it. You haven't thought about it? Ja jestem tym That must przystojniejszy, be a wiesz? first for you. Czyli ten... Mr. Overthinker. Czyli nie ten. There's a difference between overthinking things and being smart, Leo. Are you implying that I'm not smart? Your words, Ale ci not powiedziałem. mine. Hey. Mm. I might not be smart in your book, but I do get shit Ale done. mam wielki nos. Can't argue with that. My lecimy w ogóle. Aha, wybierz O, postać. No i co, Niklaus? Ja chcę tym! Ja Dobra, chcę! rzucamy monetą. Nie, rzucamy monetą, bo ja wam wytłumaczę, Niklaus nie chce grać z tym gościem Nie po chcę prawej, grać bo mu Jakubiakiem. przypomina. Dobra, jak wybieramy? I dobra, to ja biorę Oreła. Dobra, Oreł, No. Ale ty... Skąd ja będę wiedział, że ty mówisz prawdę? ale nie będę oszukiwał. No dobra. No to pokażę, no to zobaczcie. No. Uwaga. Oreł, Niklaus. Znaczy Oreł to ja wtedy tym nie Jakubiakiem gram. To No. ty wybierasz, Oreł to ty No, wybierasz. no dobra, no. Dobra. Leży. Kurwa, Oreł. Dobra. A, no to idziesz To gdzie biorę w lewo? tego. Tak. No dobra. Czekaj, jak To to ja się robi? będę- Gotów. No, A to ja czemu nie muszę- mogę... Klawą wsadem. Aha, aha. I Dobra. teraz czytamy. Niklaus, czytaj twoje. Dobrze, Vincenta. Vincent Moretti, czyli jakiegoś włoskiego pochodzenia, 43 lata, przestępstwa, oszustwo, malwersacja, morderstwo, skazany na 14 lat w sumie. Osobowość, rozsądny, zorganizowany, ostrożny, no i to idealnie, że ja nim gram. Pochodzenie. Po ukończeniu studiów na Wydziale Finansów i poślubieniu szkolnej sympatii Vincent rozpoczął pracę w bankowości. Pokusa łatwego zarobku zniszczyła mu życie, kiedy dał się wciągnąć w świat zorganizowanej przestępczości. To jest stary hop, a ja jest Leo Caruso. Leo. Karozol. Karezol po śląsku. Wiek 36 lat, przestępstwo, napad z bronią w ręku, napaść, rabunek. Wyrok, odsiedział pół roku z 8 lat. Co? A to jakieś śmieszne Okej. wyroki w ogóle. Osobowość, pewny siebie, porywczy, żartowniś. O, to właśnie, jeszcze przystojny i skromny. Pochodzenie. Leo wychował się w sierocińcu i wcześniej wszedł w konflikt z prawem. Kiedy postanowił ukraść słynny diament, sprawy potoczyły się zupełnie nie tak, jak miały. Teraz Leo musi uciec z więzienia i wszystko naprawić. Dla swojego syna, żony i dla samego siebie. Znaczy powiem No. szczerze, myślałem, że będziemy kiblować na jakieś dożywocia, kurde, za Ja już morderstwa gotów wielokrotne jestem. i coś. A to No takie dobra. pierdy w sumie. Bo to jest tak jak w życiu, nie? No no. Po 10 by kurde bym wyszedł za dobre sprawowanie. Kurde. No i zobaczymy, wczytywanie. Czy to jest skazany na zagłębie? Tak mi się wydaje. To jest w ogóle jedna, warto zaznaczyć, z nielicznych gier o więzieniach, tematyce więziennej, takiej Jedziemy. prisoneria. Józef. Przywieźli nas, Niklaus. Do sztumu. Close the gates. Tak się więźniów wozi, że jeden jest kierowca i tam Co to są więźniowie? Ale w tym tam są autobusie? jeszcze ci pewnie. A, Tam są policjanci, powinni być, a oni są przykuci, znaczy tak to powinno być przynajmniej. A to się w ogóle dzieje gdzieś co, lata 80. czy coś takiego? Bo to wygląda tak... po koszuli tak możesz sta- sprawdzić. no, tak trochę jakoś jakby Masz właśnie... rok 1635. A, no dobra, okej. To Ameryka taka zaawansowana. Patrz, jaki prison. Lata 60., 70. A, no dobra.
Patrz tutaj, na tym. O! Ciekawe, czy będzie cwelenie. Widzisz? O. To się zaczęło dziać, ja jestem po prawej Ja, stronie. ja ogłupieję od tego, już to wiem. Niklas, gdzieś ty jest? Ja jestem w autobusie i wychodzę z autobusu. Dobra, ja mogę biegać. Ja sobie muszę ściszyć trochę Jezu, tą grę. Ja dostał już do głowy, nie? No. Co tu się dzieje? Ja muszę podejść i dobra. manifestować chyba. Manifestować. Dobra, ja idę. Nie mogę biegać na przykład. Ja tu idę gdzieś. Ja się Stand in przyglądam line for teraz. processing. A ty teraz, bo ty teraz ja cię będę widział. Patrz, ja cię widzę, jestem u Gdzie góry, ty zobacz jesteś? se. Ten tak siatki dotykam. A, no, O, pa. Niklaus, kurde, kaj ty idziesz? Nie wiem. Dobra, muszę cię zobaczyć z tamtej strony, nie? O, tu jakiś z typkiem mogę pogadać. Hey, are you okay? What do you want? Rozmawiasz z nim? A, Tak. Aha, i tu mam takie do wyboru. Nic. Nic, albo trzymaj się. kurde, Tak, u mnie się trzymaj biją. Stay strong. You think I'm weak? You think I'm a pussy, huh? Well, you're wrong if you do because I fuck people up. I fuck them up real good. O kurwa. Got that? Yeah, I'm sure you do. Good luck. Mogę siednąć na pryczy. O, jakiś klawisz przyszedł po mnie chyba. Co pogadam z typem. This place is bad. It's really, really bad. I don't know. I'm not. A, to nie jest git, to jest jakiś frajer, on się będzie pruł pod celą na stówę. Tak? A ja Tak. idę u mnie tutaj, kurde, jest gościu jakiś. Nie powiem, będzie Hey, I'm dobrze. sure you'll be fine. You don't get it, man. We're fucked in here. Just try Kurde, to calm gościu. down, okay? Gościu Worrying tutaj about it jest. won't make it easier. I know. O bójce gada Just can't help generalnie. it. A to jest fajne, że twoje wersje, jak ja z kimś rozmawiam, się przyciszają. No. Pogódź się z tym, Get in there. ale mu powiem Sleep, teraz. eat, fight. I'm afraid you'll have to get used to it. Oh man, I can't get used to that. I can't even fight. You better learn fast then. Oh boy, I'm a dead man. Aha, ja teraz będę musiał podpisać kwita. A to ja wychodzę, czy ja idę siedzieć? Aha, dobra, czekaj, jeszcze sekundka. That's all I need. Move along. Bo ja taki kurde w cywilnych ubraniach. Tak, my, ja u mnie na widzimy streamie, o, dobra, połówki. ja u mnie na streamie po prostu dałem kamerkę dam tak, że moja kamerka będzie tam, gdzie ja kieruję, żeby No, ludzie wiedzieli. spoko, O, spoko. dobra, no to lecimy. No i Był co pan tu się klawisz dzieje? mnie popchnął. Arms up. Stand still. O! Musi mnie przeszukać. Ty, ale delikatnie. Clear. Go na dwie kamerki. Nie, bo ja jestem nieumalowany. Ja nawet u siebie na nagraniu nie mam kamerki. Ty, mogę sobie usiąść na ławce, Niklaus? A ja się mam rozbierać Teraz teraz. przyjrzyjmy się naszej postaci. No Jakubiak. No, powiem wam, że jest fajnie. Trochę przystojniejszy. Ale nie no, mam włoski nos, to jest taki. Ty, gdzieś ty tam, coś ty się rozebrał? Ja za parawan się rozbierać. To on ci będzie szukał. Niklaus, czy ty puloka pokażesz? Nie! Dupa! A! Nie! Ej, ale fajny mam tyłek, kurde, jak orzeszek taki. No, masz taki, kurde, ci powiem. Aj, mnie hopie ze Ej, szlaucha. już cię jadą. Teraz Rona. ciepło, ja. Pewnie tak. Nic nie mogę zrobić. G, coś mogę na G. Czy to nie wystarczy? No. Czy to nie wystarczy? Ej, puloka było widać. Serio? Ja, Kurde. było przez chwilę. O! Ty, u mnie bitka. You two, break it up now. Harvey sends his regards. Fuck you and him. Aleś mu pedział. Ale kurde. A ja Ja to dostał jednak teraz. jestem twardy, nie? No, ty ida z murzynem. Samego lasy stoją. To, co u ciebie się dzieje w ogóle? Teraz nam Niklas. cele będą pewnie dopiero... Oj, kierownik przyszedł. Będzie gadka. To będzie kawał A ja pewnie będę to widział z góry, patrz. kawał z buja. A ja jestem... Ciekawe, czy jestem na tym filmiku u góry, czy ja was widzę. My name is Williams, and this is Oh. my prison. Any questions? Yeah. When are we allowed visitors in here? Aha.
i nie zadawać głupich pytań. Czyli to jest jedno z tych Any więzień. other questions? Good. Welcome to your new home. We're done here. You heard him, man. Move out. We don't have all day. Go, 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 go. Właśnie, a ja patrzę, czy ja cię tu widzę gdzieś. O, jesteś, patrz. Czasami jak jest zmiana tej kamery na mnie, ja widzę cię. Jo, Niklaus. szalał! Niklaus. Jo, nie chcę kiblować! Pomoc! To ja ci mogę pomóc. O Jezus, Idź za te panik! kraty. Hopie, ja cię odwiedzam. Rolada. Ja, A w roladzie mi pilnik daj i linę. Rolada i kluski i tam opiłki Ja. na strugą. Dobra, ja sobie idę. Ja chyba już jestem przy mojej celi. Nie, porozmawiam. Medytuję, gościu. What's up with you? Meditation. Sop. man. What the hell is that? It'll set you free. Tylko jedno da mi wolność. Nie wyglądasz na wolnego, dokładnie. Oh yeah? You don't look free to me, man. I'm free, man. You don't get it until you try it. You want me to show you how? Nah, not my thing. Good luck with your freedom in there. Let's go. Peace, Get in man. your cell. Dokładnie. Get dressed. O, fajną mam tą celę w sumie. Fajną masz kurde cela. No. Looks like you got yourself a new neighbor. Właśnie muszę się zapytać. Podobno mam nowego sąsiada. I don't Close know, up man. 49. Some white Jakiś białas, to chyba o Thanks for the tobie. update. guy. Yeah, no problem. Took you long enough. Niklaus, czy to jest prawda, że ja za chwilę tutaj... Inside. Hey, relax. I said do it. Go. Hey, take it easy, man. What's wrong with you? Close up cell 48. Kurde. Jestem ciekaw, Niklaus, czy to jest prawda. Czy Niklaus to nudysta? Nie, Padło już jest pytanie. ubrany. A jednak. O! Spacerniak. Czuję, że tu się dużo będzie działo na spacerniaku. No będę, kurde, What? się pruć. Someone wants to talk to you. Yeah. Oh, I don't know, man. It's over there. Czy ty chcesz ze mną pogadać? Zobaczymy, o kogo to łazi. A, ja na ławeczce sobie siedzę. No. Ale to ja se, kurde, wstaję z ławeczki. Czy my są... Znajdź punkt interakcyjny. Aha, że tu mogę coś... Aha, że to się tak podświetla. A, i ty tu jesteś, a widzę cię. Ja jestem niżej, na placu, takim szpilplacu jakby. Ja? Pa, tu, powinno iść pomachać czy coś. Jeszcze sobie pogadam z typem, kim on jest. what's up with you? My Sup? wife left me, man. I got nothing anymore. Żona go zostawiła. Jest wolny. Paradoksalnie niekoniecznie. There's plenty of fish in the sea. Fish you talking about? What's the matter? You guys seem upset. Of course we are. They took the damn ball again. Who did? The pain in the ass guards. Who else? Kurde, ciężka sprawa, Niklaus. Może pogadajmy z tymi ludźmi, dowiemy się. No o ja ich gadam problemach. właśnie. Tym zabrali piłkę na przykład. We got a new fish here. Yeah, we do. Have you tried? Okay, listen. Czemu on Why zawsze don't you come wygrywa? back to us in a couple of weeks when you really understand how the guards run this place? He's right. You always winning. Are you cheating? Of course not. It's skills. Niklaus, ja już się okazałem konfiturą, nie? Bo ci, kurde, kosę ci Już sprzedadzą. gościa wkopałem, że... Co się dzieje? Nie, What do you want? nie new mogę fish? teraz. What are you guys looking at? See that guard over there? What's going on here? I hate him. It's none of your business. Now get out of here. Tough guy, huh? Are you looking for trouble? Zaraz się będę prał. No, but I'll let you know when I am. Niklaus, czy ty się będziesz bał? Your friend is right. Prawo ten chyba. nawalał? Not a guard would put us all Tak in była the Czekaj, taka bo możemy zaraz będziemy musieli wyjść tutaj. niebezpieczna Huh? You siding situation. with the guards? No, I'm siding with common sense, you idiot. Ale już Take kolejnego him out, You're obraziłem. gonna make all our lives miserable. No i ja tu ze wszystkimi chyba pogadałem sobie. Listen to him. Dobra, W zasadzie z grubsza. mam już nawet przypomnienie, żebym szedł na boisko do ciebie. No to ho. Już idę. What the hell are these guys up to? Niklaus, patrz jak wchodza. O kurde bele. Ty, wejdź, Niklaus! Idę! Idę! Nie! To on mi It's zrobi. time to play. Kurwa! Bił mnie! Niklaus! Ida! What the fuck do you want? It's not about what I want.
It's about what Harvey wants. That piece of shit better be happy he's on the outside. He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah. Nie! Jezu, Jakubiaka biją, to za tą wizualizację z Helen. A wiesz, że go łatwo w nos trafić. Jest co... Nie! Ej, mnie też... Aha, mnie wdupili tu. Czemuś ty się tu pojawił? Idiot. Come on, motherfucker! Pa! Pa, kurde. Bij, bij, bij! Ja też naciskam, bo ja nie wiem, czy to ode mnie też zależy. Ja pomagam ci chyba. Teraz ja. Biję go, Niklaus! Ciulej mu! Ale jazda. Naciskaj. Teraz ja. Teraz to ty. A! Ty, ja nie wiedział Niklas, że my są tacy dobrzy, nie? No. Laskacza, to banalistwa. To jest ten moment, kiedy się uderzyliśmy plecami, jesteśmy już przyjaciółmi. Tak. O kurde, ale unik. I z kolanka, i kurde rzut. I ty go, ten myk. I jeszcze paker. Kurde. Ale są. Paukersony. Nosa ci nie połamali. Break it up before I put you all in solitary. Go on. You better watch your back. You. Keep moving. No, w więzieniu watch your back to jest No, dosyć kurde, all the dwuznaczne. time trzeba, watch your back. Ja ci powiedziałem, trzymaj się ode mnie z daleka, kurde. Akurat się popatrzałem na lewo i nie widziałem, ale coś takiego chyba. Niklas, to jest początek przygody. Ciężkie początki tak zwane. A powiem, że to jest pierwszy dzień twój w więzieniu. No. Czyli co, ja już byłem w kiblu, ja już kibluję, Here you go. a ty żeś No ty dopiero rok już przyjechał. siedzisz, ja dopiero tak. All right. Thanks. Ja jestem Coś tam dostał świeżynek. Niklaus dobrego. No jakieś tam fanzola, kawa, corny chleb, corna kawa. Idzie góral. A ciekawe czy będzie połykanie tych kurde sztućców. Ja. O, Dobra. idę se siednąć z jedzonkiem. Ja przyszedłem. Dobra, przychodzę tutaj na obiad. How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat. Hey, is someone talking? No? I don't Mogę hear sobie anyone. nawet wybrać czy chcę jeść, czy chcę pić, czy Me się neither. napiję. Ty, nie mogę przejść. Pomóż im usłyszeć. Hey, what the hell are you doing? Don't fuck with me when I'm hungry. Sure, damn, man, go Ty, ja ahead, mam mocny shit. plaskacz, ja muszę to wykorzystać w tym więzieniu. Stary. Mam nadzieję, że usłyszeli, nie? A ja sobie Niklaus psznieje. To czekaj, ja sobie jeszcze zamówię tutaj. Yeah. What do you think this is? A goddamn restaurant? O, O kurwa. A ten co z kosą? Ty, on ma coś, ty, ma pilnik, Idę, kosę idę. jakąś. Stukaj! Pa. Stukam. O kuźwa. Ale akcja, stary. O nie, O szef ciul. mafii. Gordon Ramsay, stary. No to kurde. Zrobiło się niebezpiecznie. Dobra, ja się wycofuję, nie? Ja też. Mam miednicę, ciul go tym. Come on, come on. Uderzam w nich. Fuck you, man. I'm gonna cut you. Z patelni mu! Come closer. Let me carve you up. Dup. You know what you never Come on, come on. Typ nie przejął. Fuck you, man. I'm gonna cut you. Now that's at the corner. Klaus, są my z tyłu. No. Co teraz?
Rozumiem, że takie bójki... O nie! Hey, grab him! Come here, asshole! Yeah, come on! No jak oni się pierą z klawiszami, to Yeah, come on! ja bym prewencyjnie zagazował takiego więźnia. O ciul! I tam nie ma kar śmierci czasem. No myślę, że ten powinien dostać przyspieszoną. Ja myślę, nie no, ten to ma na pewno do robocie, ten gość, ale... O, za kurde. O, może będzie romans z pielęgniarką. Ale Będzie kłucie, igła. żądlenie. I hate those things. Don't you have worse things to worry about in here? Just be careful. You'll be all right. Just lay down and rest for a while. Yeah, thanks. Ty, elektrykosz tam jest. No, coś tam dubie. W Oby szaltrach. to nie był dubiel. Dubielt. A, zobaczyłem jakieś plany. Ej, Hej. czyli w sumie... Hey, A, dobra, nie O, będę to jo. teraz. I'm Leo. Vincent. Listen, thanks. Don't mention it. I mean it, man. What's your beef with that guy anyway? Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Could you do me a favor? Like what? There's something I need. What's that exactly? Nothing, man. It's simple. Niklas, zgódź się. I just need you No to punch pomyśla. my back while I get it, that's all. Sorry, not interested. Kurde. You know what? Fuck it. I'll do it myself. Wait. Jakub rozsierdzony. You can't just walk out of here. Of course I can. We're gonna both end up in the hole. Well, I don't have a choice. All right, I'll help you. Z miętkłem. Just don't get caught. Ty to jednak masz zdrowy rozsądek, ci powiem, No, zachowałeś go. no. Zimna krew. Fajne bety, aby. Ja? Fajne. Czekaj, bo ja tu mam fajne rzeczy jakieś. Tutaj Mogę taśma. zrobić G. I'll distract the nurse. Aha, Just watch i ja out. teraz Dobra, patrz, dobra, ja dobra. robię distraction, uwaga, No. myk. Pszt. Ale to może muszę się położyć tu. Czekaj, żeby nie widziała, No że i ja... ona będzie szła do mnie i ty No wtedy. dobra. Ja idzie. Nie, dobra. Tam gadaj się z nią, no. Dobra, czekaj. Ta wstaja. What can I do for you? Właśnie, ja chcę I wody. got a sore Odrzuć, throat. odrzuć. Can I have some water, Nie please? mogę teraz rozmawiać, bo jest ważna sprawa. Thanks. I ona dobra. Masz trochę kurde. czasu, poszła mi po wodę. Strażnik. A widzę cię tam za tą, tą szybą. Ci, Jak tego nos strażnika ci tutaj? wystaje. Niklaus, ja nie mogę się Here tak you go. kryć. Dobra, Ty, bo teraz ona, przejdę. bo ona, I ale hope I'm not bothering you. Of course not. ona wiem. wraca do siebie za chwilę. Dobra. By mnie nie widziała. So, Ja im zagadam jeszcze you więcej. end up working in a prison. I've lived nearby my whole life, so it just Shit, kind of made Vincent sense. needs to do something about that guard. Musisz coś z tym strażnikiem pewnie klupnąć w szyba, co? Czekaj, tu się napija. O, zaklupia. Oh, for the love of... Look what you made me do. A, strażnik się poparzył. A, no, jesteś tam. Dobra, A biera. ona mi musi powycierać teraz? Dobra, spoko, spoko. To jest pod stołkiem. Teraz nie mówcie, że ją muszę wrócić. Gonna need soap. Better head to the bathroom. Dobra, gościu się tam poparzył, tak? No, Czy no, co? no, no, wylał coś i się poparzył. Ta? Jeszcze zobejrzeć. Dobra, wracam. Ona tam cały czas stoi, tak? Dobra, Ja, ja bo... muszę się sam przeczołgać. Ja. Anything else? Czy anything else? No, to ja powiem, że jeszcze coś bym chciał. No, powiedz jeszcze Powiem, coś. o, boli mnie. Bo mnie boli. I've got this terrible pain. I Dobra, need jestem już. something. Położyłem Type się. of pain. Dobra. No i brawurowy kolabo żeśmy zrobili. No i to jest piękne.
Ja tutaj podpowiem w międzyczasie, jak są animacje, że kupuje się jedną kopię gry, a drugi znajomy może po prostu przez Origin ściągnąć za darmo tak zwaną wersję demo. I osoba, która posiada pełną wersję gry, musi zaprosić tą drugą, która nie posiada zakupionej wersji. Wtedy można we dwójkę grać. A wyrzucił ten pilnik. So, what's your plan? Excuse me? I know what you're up to. I don't know what you're talking about. Dokładnie, Niklaus, ja nie wiem. Arono. Come on now. My powinniśmy czytać tak jak oni. Wersja bez dublażu. Pod dubbing. Look, I appreciate Słuchaj. what you did back there, but you need to back off. Doceniam to, co tam zrobiłeś. Nie Hej. można tak. I'm sure you have good reasons Na to butt pewno out masz here, dobry powód, but I żeby się need to to get out of nabawił. here too. Yeah? Ja też chcę. Not my problem. Just offering my help here. To jest You know what? szorstka I don't need przyjaźni. your help. I can handle myself. Yeah? Like you did in the infirmary back there? You trying to be funny? O! No, I'm not. Listen, I'm pretty much I in na on mnie nie this. bij. Starszego Just trying będziesz to make bił? you understand that you could really use my help. Like I said, I can handle myself. What about Harvey then? O! Żeś uderzył w czuły punkt. O kurwa. The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to? The walls are thin in here. Am I supposed to believe that? Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead. You don't know shit about me, man. Maybe not. But Harvey killed someone very close to me. With or without you. Fajne masz te Going after him. PKS-y. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together. And you know that. Dziś współpraca, Niklaus. No weź, przybij piątkę, no daj łapę. Daj, Niklaus. Weź, nie bądź taki. No dobra, to zdupiam. Dobra, odejdę teraz takim krokiem, żeby myślał, że to jest poważna sprawa. Stalowo-chłodny. Dokładnie. A masz nocne te przemyślenia. Tak, Bezsenne noce. dokładnie. Tak naprawdę było zatwardzenie. A ty wiesz, że tam za tym kiblem to ja kopię dziurę już. Tam za plakatem musi być klasycznie wydrążony tunel. To ty? Tam masz? Ja. Ja. Yeah, To ja. it's my plan. And I decide what goes down. You got that? Dobra, kumam, kurwa. Whatever you say. I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself. Dobra, nie strasz. Yeah, I get it. So what's your plan? You'll know soon enough. O, jaki ty jest tajemniczy. to Ojej, byś chciał ona. wszystko naraz wiedzieć od razu. Żebyś mi podpierdzielił plan. Ej, tak. I to jest to. I to jest ten początek przygody. Teraz się zaczyna dopiero. Znaczy to jest Plan gra z ucieczki. serii bardziej takiej jak na przykład Heavy Rain, albo Fahrenheit, albo Until Dawn, taki więcej interaktywny film. Ale Leo, to jest you przyjemne. didn't really have an escape plan, did you? What are you talking about? Of course I did. You had an idea. Ale my tak w I'll give czasie you that. skaczemy. I got you out, didn't I? What do you mean you got me out? We got out. Tu już jesteśmy wolni, nie? Mhm. Yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there. Don't forget I saved your ass. Twice. I don't know about that saving my ass part, but I'll give you this. You did help out. A little bit. Benson, Muszę ci powiedzieć, że tu jest spoiler. Nie giniemy. Right. No. Czyli moi drodzy, jeden z nas nie zginie.
wizualizację Jakubiaka, tak naprawdę dalej jesteśmy w więzieniu. No i Motion capture. teraz wróciliśmy do stanu realnego. Be right back, guys. What's up, Leo? Będziesz kręcił lody z murzynem. I need to get up on that roof. Can you make it happen? No kurwa, na It's dach. gonna cost you. You know I'm good for it. Just get me up there. O, A, bo tam jest ten... a bo on go wyrzucił specjalnie Mhm, chyba, żeby mhm, nie, mhm. nie wiedział nikt. A czemu wziął czarnoskórego? Czy to jest znowu jakaś rasistowska aluzja, że się Bo potrafi stał wspinać? najbliżej, nie doszukuj się. Aha, What do you want? Got a couple of workers here. Need to change the scenery. Sorry. We're full. Sure, we could figure something out, right? Guess we could use a few extra hands around here. no i widzisz, krótka piłka. Leo, hurry up. We don't have all day. We're waiting right here. Hey, see up there? Yeah. Ja I widzę. need to get up there somehow. All right. Niklaus, zaczyna się przygoda. No dobra. A czekaj, aż się muszę wody napić, bo ja czuję czuję, że będę musiał się wspinać. Odzyskaj dłuto. Dobra, Niklaus. Czekaj, ja pogadam sobie z tym naszym ja też. kumplem. Come on, Leo. I don't have all day. Tu pogadam z panem sprzątaczem. Excuse me. It's my first day doing this. How long have you been working up here? Way too long, man. Are we To oni supposed to papą tar jak the kładą? entire- Ja. Yeah, pretty much. It's gonna take forever. Got that right, newbie. Aha, okej. That's for sure. Don't worry about it. I'll take care of it. Dobra, Hey man. generalnie Looks like nasz you missed kolega your spot. czarnoskóry powiedział, Seems like I have. że w tym nam nie pomoże. You're welcome. Już No to- wystarczająco- O fuck! Wdepłem w First tego. time working up here. Kurde, Lepik. lepik. Dobra, Niklaus. Gdzieś już pogadał z tym Yeah, it's my hopem. first Jeszcze time. gadam z tym. I'm not sure if I'm liking it, but I've done worse. Are you kidding me? This is the best job. You get the view, the Ja mogę iść z nim zagadać, czekaj, idę do strażnika. Nie, ze strażnikiem się nie da. Ale tutaj co I'm jest? not sure I want to get used to that. A, tu się przypatruje pewnie strażnik z... O. Just look. A i pewnie ja będę musiał zaś jakoś odwrócić uwagę, czy coś? No, a zobacz, czy ty na strażniku nie możesz czasem coś... Zobacz, czy nie masz A. kropki nad nim. Nie, Weź mam, też i zobacz, mam co ci też powie. nad What tym. are you looking, Ah, kurde. God damn it. Nie mogę tu wleźć. Ty, co To ty jest tam jak kurde robisz? Podłoga to lawa. Go back to work. No i mi powiedział It's Raus, like hard idź work stąd. up here. Nah, Dobra. it's not so bad. Jaja sobie robisz? What are you talking about? It's hot as hell up here. And the tar makes it A hot tu to mogę z breathe. murzynem pogadać? I Sup? heard you're the guy who knows how to get things around here. Well, it depends on what you want. Jak stąd... Ale gramofon? Jaki gramofon? Ja pogadam A o tym. record player. Can you help with that? Sorry, man. The only place with a record player is the warden's. Chcę pogadać ze wszystkimi, może tutaj How ktoś, much wiesz, would that No, no, poczuje no, do no, mnie no, no. respekt. Won't help you here. The only way up to the warden's office is to get called up by the man himself. I think you'll find a way to get his attention somehow. Why? Aha, że mam uwagę naczelnika zdobyć jakoś. To trzeba coś od JBBB. A, tu możemy wziąć po prostu po kiblu z tym Jaja będziemy i smołować. Ja. Especially that one over there. I papować. Looks like a mean motherfucker. Teraz się zapytałem o ważną rzecz, kiedy jest przerwa, nie? Aha. Strażników. Ja oszalałem. Negatyw mi dał 100 kryształów. Dziękuję bardzo. No to Dzisiaj kurde. na potrzeby tego, żebyście więcej widzieli, ja wyłączyłem wszystkie powiadomienia. Aha, i można jakby co złamać ją. Dobra, a ja spróbuję popracować trochę. No. No dobra. Dobra, styknie tej roboty. Ale złam to jest na czym? Na E? Szoruj? Pa. I kurde ciul. Dobra. Hey guard, my broom just broke. Well, don't just stand there. Get a new one. Weź sobie nową. Aha, okej. Ja chcę też złamać, czekaj. Ale ja mam tylko szoruj. Nie wiem jak powrócić do tego, żeby złamać też. To będzie ciekawe. Hey, my broom is broken. A, i ja go tu... On pójdzie chyba po nową i będzie można zrobić coś z tą dechą.
po prawej. No. Problemem O. jest, Niklaus, to... Dobra. I ja robię No teraz. to ty to rób. Bo to w sumie może jeden z nas tylko. Jak ty już złamałeś, to ja już nie mogę, nie? A, tu, szybko do mnie. Dobra, idę do ciebie. Idę. Niklaus, co, on poszedł po nową? I ja cię podsadzę Co i ty robisz? I ty skaczesz. Sadzisz jajo. Spacja. Dobra, Niklaus, uważaj. No muszą, że ci tak przodem wejść. O, jako... Ha, Dobra. co za przypadek. Looking around. I got your new broom. Come here. Sure. Mam moje... Now get back to work. Dobra, mam długo. Jest, dobra. Chowałem. I no, musisz teraz teraz jakoś jak wrócić. Dobra, idę z tej strony zobaczyć. Niklaus. Jakbym był więźniem, jakbym zszedł z powrotem. Ja teraz mogę zajść z Murzynem zagadać. I heard you're the guy who knows how to get things around here. A strażnik jest tam. Well, it depends on what you want. Dobra, schodzę. On Dobra. poszedł, jest strażnik koło ciebie? Ja. Ten przy drzwiach dalej tam jest. Patrzy w tę stronę, Aha, w moją ten. stronę patrzy. To ja go muszę zaś jakoś zdistraktować. A, zobaczył mnie! Aaa! Up there. Fuck! Get down from there now. Niklaus, przepraszam. Dobra. Pierwszy fail. Dobra, spoko. Ale to już jest patch. Aha, Fajnie, że nie dobra, cofię no. bardzo daleko. Hey, where are you going? Trzeba distraction, looking kurde, around. zrobić, nie, Niklaus? Weź tam go, Yeah, zawołaj czy sure. coś. Ale to tego drugiego muszę tutaj chyba pierw... O, można coś z nim gadać. Hey, Teraz z can nim? I ask you O, something? no. What's up? Look, isn't being a prison guard almost like being in prison? I mean, you're in here all the time with us. Are you Dobra, ja being idę a tutaj nad tobą. smartass? Come on, man. I'm just trying to strike up a conversation here. And who said I wanted one? All right, Dobra, all right, schodza. leave you alone. Schodza Dobra, tutaj, jak dobra. widzisz. You better. Jestem w tym budynku za tobą. Teraz będą jaja. Okay, need to find a way back out again. No i dobra, ja tu pogadałem. Dobra, Hey, teraz man. gdzie jest Looks strażnik? like you Przy missed the drzwiach, spot. kurde, on będzie słyszał może. Yeah. Seems like. Of course, it's locked. A, zamknięte u mnie są drzwi. Let me out. Pomóc mi, wiesz? A, dobra. Ciągnij tą. Ja, dobrze. O kurde. Siema. Dobra, i nic się nie działo generalnie. No. Nie? Podaj, ja mu muszę to podać, ten pilnik. Co on teraz? Gdzie on idzie z nim? To jest zabójca! Ty! Ty, on tak se poszedł jak ten clown, kurde, z Koszalina, nie? Patrz, oczytani będziemy. No. Co wybierasz? No ja to może Tolstoja? jakiegoś Tolstoja bym wziął, Buchakowa, coś takiego. Hey, Leo. What's up, Fred? Got something special for you to read. A, tam coś będzie. Sure I will. A, jedna strona była A, jest jakaś ten taka pilnik, grubsza. Niklaus, patrz, teraz zobaczysz Michała Anioła w jego komnacie pracy. O, dobra. Stary, Stój na Kibelek? czatach. dobra. Dobra, No. idzie klawisz. Tak? Ale jeszcze masz chwilę. Jeszcze Dobra, masz, dobra, anuluj już robię. jest blisko. Kurde, robię anuluj. Dobra. Excuse me. O, ja odwracam uwagę. Tak? Tak, Is tomorrow visiting day? No. You To sure? jada z tym. no. Yeah, go to sleep. A, Dawid idzie! Zamykam kibel, dobra. What are you doing up this late? Stop busting my balls, man. I'm not doing anything. Tam jest dwóch strażników. Idzie drugi. Okej, pogadam se z nim. A rozglądam się. Da. Dobra, możesz robić chyba. Dobra, jada z tematem. No. You, go to sleep. No mi każe iść spać. Gonna take a leak. Nie! Wracam! Dobra, rób. Dobra, to jest masz dużo klawisze- czasu. Aha. Ty, pierwszy raz widzę coś takiego, żeby wsadem kręcić, stary. A tak trzeba kręcić ten AWS, AWSD i tak? Wsadem, no, Aha, tak aha. trzeba... O.
Dobra, spokojnie, daleko są fest. Ten z lewej wraca, ale jeszcze chwilę masz. Dobra, Dobra, anuluję. no. Ale tu jest spokój, nie? Idzie ten, ale, dobra. O co ci chodzi? Porozglądam się lewo, prawo. Czekaj, bo on nie idź, bo on będzie wracał Bo za może chwilę wracał, pewnie. Tak. no. I'm on my way. Just clearing my head first. Jak tam? Dobra, możesz robić. Jada! I kurwa, co tu jest, stary? Stukaj. A, tu będzie dużo stukania, stary. Widzisz, jak bardzo wolny idzie ten Dobra, wskaźnik? spoko, dużo czasu jest. Dobrze, że zrobili mi, kurde... Fajnie, ja byłem na stażu, słuchaj, na robocie u Remigiusza Maciaszka na budowie, wiesz? Mhm. Tyś mu fundamenty lał pod tą chałupę. Ja, tak było. Dobra, idzie ten drugi, ale jeszcze masz chwilę. Dobra, Dawid, Dobra, kończ. anuluj. Dobra. Jeszcze tutaj porozglądam, co się dzieje. Ty, on cały czas by z tobą Guard, chciał you have a gadać. second? Yeah? To w sumie Nie, możesz... teraz Albo nie nie, gadaj bo z to nim, długo nie gadaj z zajmuje. nim już. Dobra. Nie gadaj z nim. Wiesz co mi to przypomina? Na VR-ce grałem w Prison Bossa na VR, czyli też co jakiś czas przełazili strażnicy, a ja I'm ten... tired. Leave me alone. Dobra, idzie strażnik tam z Mhm, drugiego końca? mhm. Dobejrz go. Dobra, możesz robić. Jada. Ciul. Alright, I'm done. Hey, Dobra. get over here and I'll give you a tool. Dobra, A teraz, teraz ty ja będziesz będę musiał robić. zrobić. No zbliż się. Podaj narzędzie, bierzesz. No. Trzymaj. Dobra. Teraz ja będę patrzył. Co, można? Możesz. Ale... Czekaj, idzie, hopek. Dobra, skończ. Jak teraz Dobra. animację, to anuluj. Dobra. Spoko. Ten gościu przyszedł do ciebie jak zwykle, kurde, on się u ciebie uparł. Mhm. U mnie tu se pogada. Teraz jest pytanie, czy on się wróci, on się zawsze wraca? On się jeszcze wróci od razu? chyba. I don't want to sleep. Just leave Tak, me alone. idzie. Dobra. I teraz jak minie twoją celę, od razu jedziesz. Dobra. Ja patrzę tam na drugi koniec. Tamten stoi cały czas. Na czatach stoję. I tak od wsada, od WASD, Aha. tak szybko naciskaj. O, Dobra. Fajne to nawet, No. nie? Kurde, ci powiem. Zrobili taką akcję. Tu spokojnie. Dobra, strażnik po mojej stronie. Jak teraz odkręcisz, to jeszcze jedno może zdążysz. Tak, jak to odkręcisz, to kół naciśnij Mhm. od razu. Dobra. Idzie u mnie, już jest blisko. Chodź do krat. Widzisz, że my się rozglądamy. Co on chce u mnie? What do you want? A to w sumie nie ma sensu ich zagadywać, bo Nie. oni lepiej niech przejdą i niech się wrócą do No. siebie. Chyba, że się wkurzą, nie wiadomo ile razy No wiesz, nie co wiem. ma chodzić. On już każe iść 5. raz spać. A mi się No. nie chce spać na przykład. Dobra, Dobra, robię. działasz. Cały czas będziesz teraz dłutem dziobał. Ile zarabiasz, stary? To by było zajebiste pytanie do strażnika. Stukaj cały czas. Aż słychać stukanko. Dobra, strażnik ruszył, ale tutaj spokojnie, tutaj możesz w każdym momencie anulować, to ci Mhm. powiem kiedy. Dobra, jeszcze chwilę, jeszcze stukaj. Stukaj. Dobra, skończ. I to sobie zostawisz na następny raz. Co ci zostało? Kyky. Jedziesz, Fidias. Znaczy tego strażnika się nie opłaca zagadać No, z tej no, no. strony, bo on i tak by się wrócił Tak. do ciebie, nie? Just leave me be, man. Dobra, działasz. Jedziesz to, kurde. Michał Anioł. Kurde, Leonardo. Ty, ale to widza fach w rękach jest. No jada z tematem. Całe życie się quick time eventy robiło. Ja. Dobra, Dobra, wydupcono jest krata. gitara, siema. Hey, Leo. Yeah, Leo. I'm done. All right. Let's wait until the lights go out.
Stary, wystarczył pilnik. Lights out. Gdzie sobie strażnik. Ready? Yeah. Steady. No to kurde pitomy. Ale czekaj, nie, bo ja patrzę, Nie? stój, bo tu strażnik przecież łaził, nie? Czy nie? Dobra, nie ma go. Dobra, Dobra. Niklaus, co teraz? jadymy z tematem. Płaża. It's now or never. Nie ma już wycofki w tym momencie. Dobra, No dobra, pełzomy. Idę. Idzie za mną? Ja. Widzę tutaj nikogo. Klaus, Kręci. tutaj No. może być... Uważaj, bo tu... Obstawiam, tutaj że jest trzeba będzie wejście. wyłączyć ten wiatrak i nim wejść. Ja? No to... Czekaj, o, tu jest, tu jest Znalazłeś coś? rurka, no. Dobra, idę ci pomóc. To trzeba naciskać? Trzymaj, dobra. Ale co to Ja, jest? i to się Stalowa wrazi, i to się wrazi do tego wiatraka i... To stop the fat. No, znaczy wentylatora. Fi 66. Pa, ciul. Cool. Szybko, szybko, Idę ci pomóc. idź, bo ty musisz przejść teraz. Bo ja tego Idę. nie utrzymię cały czas. I teraz to, Co to zarobię, puścisz. Nie puszczaj! Teraz ty mi pewnie rurę... Tam Teraz ja musisz muszę wyłączyć tutaj go, no. wyłączyć. Ja, i teraz... Co? A, czekaj. Odłóż. Ale gdzie ja tu mam? Jak Nie, ja dobra, mam? czekaj, ja sobie anuluj. Jeszcze może przejdę w tą stronę. Patrz, tutaj jest taki, tu jest krata jakaś. Ale tu jeszcze mam coś, mogę przeskoczyć. Dobra, na razie popatrz u mnie, co się dzieje. Ja bym hopy, sam wichajster wydupia, hopie, faza. Idź siul. Dobra, siła wyłączona. Dobra, Właśnie. mogę iść. Dawaj, bierzemy z jednej strony i z drugiej. No i dobre. No co teraz, Niklaus? A to chyba, nie, to nie jest, bo tak zacząłem zastanawiać, czy to nie jest na wyspie jak Alcatraz czas. Ale wiem. chyba nie. Chyba Tam nie. jechali autobusem, no to chyba nie. Hold on. Kazani na show-up. A taka ciekawostka, jak siedzieli w Alcatraz, nie, mafiozi i tak No. dalej, to często ich na przykład wrogowie tam z innej mafii podpływali pod te więzienie, wiesz, jachtami, jakimiś spanienkami tam i kurde się bawili, żeby oni się patrzyli na to. Ja. No. Okay, we need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here. Sounds easy enough. Problem is, they don't allow inmates in there. You think we can sneak in somehow? Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide. Jezus, to jest skomplikowany plan. The guard will inspect it and then bring it to the back. Ja już nic nie pamiętam. Panie. Don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine. Widzisz? To jest ta przygoda, właśnie teraz się zaczyna dopiero. Profesjonalna ucieczka. Jakubiak zatwierdził to nosem. Powiedział, czuję dobrze. Czuję ten plan. Czuję ucieczkę. Dobra, ale to bym zrobił po przerwie, Niklaus. Bo Dobrze. musimy dawkować emocje. Dobrze. Dostań się na zaplecze. A to się zaraz dostaniemy. A jaki jest